Ko e fakaʻosi eni e tufa ʻo e vai. Pea ko ʻemau takai fakaʻosi atu eni ke mau fou ki ʻuta ki he kau nofo ko ē ʻi ʻuta. Ke fakakakato ai pē fāmili Johnson, pea pehē kia Nōpele Vahaʻi, pea pehē kia Teita mo Palolo, ko ʻemau fakakakato eni ʻa e tufa ko ē vai ʻi Fou. Pea ʻoatu ai pē fakamālō lahi pea maʻa ʻAlimatea, pea pehē Sinia, mo e taʻahine ko Lania Veiongo, pea mo e ʻōfisa kolo, pea mo e mātuʻa ʻo e kolo, mo e kāinga ʻo e kolo, he ʻofa ʻaufuatō kuo mou fai. Mau feinga pē ko e hā pē, homau lelei taha pē ʻoku mau fai ke mou meʻa mai ai. ʻI he live stream ko e mo e ʻata hono fakahoko atu he ʻaho ni ʻo e tufa ʻo e vai. Ko ʻemau fou eni hala ki tahi, ki he ʻapi ʻo Saia pea mo Hevaha ko ē ʻa Mou kātaki fakamolemole, ʻa ka hana fakafofonga mai ke mau tuʻu atu he ʻapi ko eni ko ē ʻa Hevaha. ʻA Hevaha pea mo Saia. Ko naua ʻoku na nofo ʻi he ʻapi ʻuta ko eni ʻo Kā, ʻa ko Saia Longani. Pea fakahaifo pē ʻi he veʻehala, fakahoko pē ʻe he tangataʻeiki ʻōfisa kolo, ko e vai ʻoku tuku pē he veʻehala, toki takitaha pē ʻa e fāmili ʻo toki toʻo atu pē mei hala makatuʻunga pē he tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe he puleʻanga pea mo e Potungāue Moʻui, ʻoku mau tauhi pē ʻa e lao, ʻa e anga ʻo e ngāue ʻoku mau fai, pea mo e tufa ʻoku mau fai. Mau fiefia ai pē kāinga ʻi he ʻofa ʻaufuatō kuo fai mai ʻe he fāmili Johnson, pea pehē kia Nōpele mo e kiʻi fānau, pea pehē kia Palolo pea mo Teita mo e kiʻi fānau. Mau mou meʻa mai pē he ope he ngāue ʻoku fai. Neongo e laʻā ka ʻoku ʻikai ke mau lau hono faingataʻa, ʻoku mau lau ʻe mautolu ʻa e ʻofa mo e tāpuaki kuo tō mai ki Lolopaongo. Kuo fai mai ʻe he fāmili Johnson, pea pehē kia Nōpele Vahaʻi mo Tuna mo e kiʻi fānau. Pehē kia Palolo mo Teita pea mo e kiʻi fānau. Mou mamata mai pē kāinga Lolopaongo he ope. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e kātaki pē ngaahi fāmili Kolofoʻou. Ko mou maʻu kakato ʻa e tā totonu ʻo Foʻui. ʻA e tā totonu ʻo Foʻui, mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Pea mo e nofo ʻa e ngaahi fāmili. Pea mo e ngāue ʻoku nau fai, ʻoku mau fiefia ʻaupito. Fakamālō pē eni ʻi he ʻōfisa kolo, pea mo Sioeli, pea mo e fānau ko e ʻōfisa kolo. ʻI he tokoni lahi, fakahounga e ʻofa kuo fai mai pea mei ʻAmelika he fāmili Johnson, pea pehē kia Teita mo Palolo mo Nōpele Vahaʻi Tuna pea mo e kiʻi fānau. Ko e ʻapi eni ʻo tamasiʻi ʻa Siteli pea mo hono mali, ko e ʻapi ʻuta ia ʻo Manoa pea mo Mele, ʻoku na ō mai ʻo nofo ai ʻi ʻuta, ʻoku na kiʻi langa, ʻoku nau mau tuku pē ʻa e vai, hangē pē ko e founga naʻa ku fakahoko atu, nau siʻi tuʻu pē mei honau fale ʻo sio mai pē mei ai, ko homau fatongia pē ko hono tuku pē ʻi he veʻehala, pea nau toki ō mai pē ʻo fetuku atu. Ko Peni ē ko e tamasiʻi ʻa Siteli, pea mo Soana, ʻoku nau ō ʻo nofo ʻi ʻapi ʻuta ko eni. Mau hoko atu ʻemau fononga ki ʻapi ʻuta, mou sio mai pē ko e hala eni ki ʻuta kuo fai mai hano nofo, lahi ʻapi ʻuta nofo ko eni ʻo hala, tau hala ko ē ki Vahina, ko e nofo foʻou ia. Ko e fakakoloa ia kia Vahaʻi, ʻa e fakalahi ai pē hono tofiʻa he nofo mai ʻa e kāinga, e fānau mo e fanga mokopuna ki tahi. Ko e ʻapi eni e fānau ʻa, ʻosi tuku foki eni ʻa e meʻa, ē? ʻApi eni e fanga fānau, e fanga mokopuna ʻa Mētui mo ʻenau fānau. Ko nautolu ia ʻoku nofo mai ko eni. Ko e ʻapi ko eni ʻoku nofo ʻene tamasiʻi pea mei loto. Kātaki pē ʻAlimeni, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe lava mai ki loto hala, fakahoko atu e ʻofa ko eni ke fakahoko atu ki homou ngaahi fāmili. Fakahoko pē kolo ki he fāmili ko ē mai ko fetuku. ʻIkai, ʻamu ko ke mu loka ia. Loka eni ia. ʻAlu tatou toki fakaaʻu atu ia. Mālō. Ko ʻemau haka ki heni ʻapi ko eni, tukuhau ko eni ʻo Manoa. Mou meʻa mai pē ki he